Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Fatu Ahi, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba progresu despeju administrativu ne'ebé halo husi Ministériu Obras Públikas hamutuk ho SEATOU ne'ebé ita hotu akompaña iha semana hirak liubá, governu liuhusi koordenasaun liña ministériu relevante sira halo ona despeju administrativu ba komunidade hamutuk uma-kain 200 resin iha suku Kamea nian, tanba sira-ne'e sei afeta ba projetu alargamentu estrada ne'ebé Ministériu Obras Públikas sei konstrui ka alarga iha tinan ida-ne'e. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak daudaun ne'e kompañia Montana Diak no mós Ministériu Obras Públikas ne'ebé antes ne'e ita hatene katak sira maka toma konta ba despeju administrativu ne'e. Daudaun ne'e finaliza ona prosesu despeju administrativu, hahú kedas iha terminál Becora nian, to'o iha sentru Fatu Ahi nian, kuaze finaliza ona kuaze semana ida resin. No daudaun ne'e la iha ona ekipamentus pezada ne'ebé mobiliza iha ne'e, tanba projetu despeju administrativu ne'e finaliza ona, no tuirmai iha prosesu ba implementasaun projetu alargamentu estrada ne'ebé Ministériu Obras Públikas sei implementa iha tinan ida-ne'e. Agora ami agradese tebes tanba governu agora hadi'a fila fali ami-nia bee, ohin loron ami hetan tiha ona, balu mak seidauk, balu sei susar bee tanba blok A ou blok D mak seidauk hetan, maibé iha dalan ninin sira-ne'e balu sorin ne'e hetan tiha ona bee uitoan ona, ami agradese ba governu, ajuda loloos ba ami povu ki'ik iha nu'udar be moris iha estrada ninin, maibé agora ba ami-nia uma ne'ebé maka agora sobu ona durante estadu sobu tiha ona, agora be osan ne'ebé maka sira hanesan be fó kompensasaun mós seidauk. Ne'ebé agora ne'e seidauk hadi'a, depois osan mós ami seidauk hatene, dehan osan ira-ira mós ami seidauk hatene ida. Entaun agora daudaun hela provizóriu iha uma agora sobu hela ne'e? Sin, ami agora hela sorin, sorin ne'e sobu tiha ona, governu estadu sobu tiha ona, maibé ami hela sorin de'it. Ne'ebé udan mai karik ami pasiénsia, ami tan de'it ba kalen tan ida rua, ami sei tan hela ne'e. Ne'ebé governu mós seidauk fó osan, seidauk kompensasaun, seidauk fó loos. Ne'ebé ami agora sei triste hela. Maibé bainhira mak governu fó netik ami-nia kompensasaun bele ami hadi'a fatin ida para atu ami hela ho dignu. Lae hanesan ne'e rai-rahun sa'e konta ami-nia oan sira bele moras hotu. Se governu selu, apá sira hela nafatin iha ne'e ka hola fali rai-fuun ruma ba hela dook husi ne'e? Ida be fó ona governu kuandu estadu fó ona osan, ida ne'ebé maka agora be sobu mós ona, ami tenke dezaroska, ami buka fali fatin ida para atu halo fali uma iha fatin ida ne'ebá para ami hela. Ida ne'ebé mak la konsege ami hadi'a labele. Tanba karena agora hela maka rohan-rohan de'it ne'e ami labele konsege hela tanba keluarga barak, depois uma hela de'it kuartu ida ami la konsege aguenta. Ne'ebé família husi bainaka husi ne'ebé mak mai karik ami mós oferese agora kuartu ida de'it mós ami labele aguenta família hatene bainaka sira-ne'e. Bee ne'ebé bainhira governu sobu hela fatin ne'e, bee la mai loron hira no daudaun bee mai fali ona, kleur ona ka foin semana ida semana rua? Ne'e antes be sira komesa sobu, bee paralon sira-ne'e sira halo kotu, to'o be semana ida resin. Besik atu semana rua mak foin be ami hato'o fali ba estadu, estadu mak foin dada netik be, bee iha dalan ninin be hanesan be provizóriu de'it, ida-ne'e la'ós permanente, mas provizóriu bainhira sira ada fali valeta, sira sobu fila fali. Entaun agora la falta bee mós ona? Bee ne'e agora be, ba estrada ninin sira-ne'e, balu agora be, povu sorin ne'e hetan uitoan ona. Hetan bee uitoan ona. Kona-ba prosesu verifikasaun dadus, hanesan ita hotu akompaña iha fulan hirak liubá, Ministériu Obras Públikas servisu hamutuk ho SEATOU foti ona dadus komunidade sira-nian kona-ba komunidade afetadu sira ne'ebé sei afeta diretamente ba implementasaun projetu ne'e. Tanba ne'e ita espera katak depois de despeju administrativu ne'e la'o, governu liuhusi Ministériu Obras Públikas sei aselera implementasaun projetu alargamentu estrada ne'e iha tempu badak, nune'e bele termina tuir tempu hodi fó benefísiu ba povu, liuliu atu fasilita movimentu transporte públiku ne'ebé liga kapitál Dili ba munisípiu haat iha parte leste nian, hanesan munisípiu Manatuto, Baucau, Viqueque no Lautém. Ita espera katak ho alargamentu estrada ne'e, estrada ne'e sei fó espasu ne'ebé di'ak ba movimentu transporte públiku, hodi hamenus engarrafamentu iha kapitál Dili. Ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli.